kardom pini birta jikha pini prime time birta thanbang pini lisami hombari kilingpi aprang si birtang ton penchepajir midam de aprang birtang kumpi arju ikha APHLC lapen kaprek ham phangasong atum rusem sonsing inti Amir Beria long roha long alam kia puta kalitang sumila rong hang pia phan chikimo padopon kalitang sumila rong hang pia alam kia puta karbiang long arlo ong dung aham phangasong atum pen kachisong asai kedeng po milang so blok ke parlo pon poisa inti rong along edona hem me ari hinki ropen hem me chupidet birtang kumpi arjupon igdera phi puthot birtang ton penchepajir midam sina pinia da por fight cap apor malong rusem sonsing inti Amir Beria long APHLC lapen kaprek asong atum roha long inut karbianim supia phang hom the me pen kai chokajok apran endeda puthak kachikimo padupon lapang solam ki kidonang koklake karbiang long along ke Charlie Aphan School kature ajoksi angtan bidun nang koklolasi lapuson manang lo lasi ke Charlie Aphan School mesen donangji anpar tathan bangatum asai cheklem nangji lapente lapang solam aputa government pen kisung ki pulok atum aphan akera pivek nangji anparta halaki biponvek ahemasor Prakash Thakur lapen asup atum aphan sodak pen loaron pen ahok pen ingsai ponang jipusi APHLC pen lamjai sarpu angtong ingti pen ningje pon News Desk Report News 24 Karbiang Long Jingrum lo dake Difu Government College student tutum ta dolo lapen kaprek asong ja potum ta pindah cetong lo lasi dak bangke pini itum dasemet pet dak kacingrum nang ko bangala helo ke damtang arni ilitum angjir karlitang sumilarong hang pia phan itum ha thoya jo ki bidun pen edona hem Prakash Thakur po hem itum dak ki bidun pen aprandam nang lo lasi hela dak police officers atum ta ningje lo non dak ke chengsi katarli mate initial investigation along ke long pon ke la helo la ke suicide kali ame thang ga chipathi kali la ke pithi era phisi la phana bangke mekai chok la puson si non hala abang na ke dolo la si english tum ke la rigor mortis pu sido la ke hala abang thilora phike abang ka chekeng ing tang hek ti la puson la phisi la ke la meke kai la ke la si la ke thek lor lam no la si laison la pen sonia lam bang la pu anarta ka ve so pan hadaki bip ki bid dun latai itum ke ning duk me lam no lasi chethan lo pote nangkele thuyi ke dak ehemati kups nang leli polam ke ehen tikul lo nangkele gopilo athema dak nogong ka bi students association atum ong dungar ni pen kaning je tum asomar atum ha thoya jo ki bidun do pik pu kaning je ka jirding piglo lage council atum da kachini ong lo lage ajirding piglo lapen ilitum dak social welfare department aphan dak ki thandam hut survey claim nangi bangkwana so mara phan bangkwana bang phusi hongge dam mala puso bang survey ning pu bang nek hu lahai ki NGO tum si claim nangi tumar pu kali putuko la puson da do la si non ke komane phan ke jong komane phan ka sorsa polam kali sita ahok petlam ke chethana kok lage jokta laki pitu ne ahok petlam ko pilo itum long ka charlia hema sieve theglo ke non pinia ni tadake harong rupen ke bang tuna do pilo hada ke theklong me thang rong lo hada ke lokajar li hem ke chilong chai nong si do dake la pen than bang atum ke le si ki ong la pen hang tan pen kumat ne phan dak than bang ang hoi long pang ni po hala tum ha ing long atok ong rong atok ong network ave to wara ave pomen pen dak lo than dam phan dam bi la poson da do la si lai hui athi lai hui a join ne si tuma somar tuman ke ha ang tan ke ki bidam nang etlo lapen isi bangke ini tum ahem asor tum han kirap nangji polam bangke lalo hala tum sung pig lo kedi sung piga posi asomar phan hakuna ni bidun nang ko lo kedi la ke thek lor ram la posi hala edona phan ke rap dun nang pola ke thek lor ram non men ku pipia ki sung mala tum ke phonang ke rap dun beg nang ko pola ke athema non case ka che dan beng ka jenglok ason karting nang do pig lo pinne certificate ke nangi ason do pig dak government formalities do pig lang lai hui long ke cherap dun nang ko po lapen la tum ke cho ke jon ke do ke thak lai hui phanta kerap dunji phansi nilihin penja kong do tum phan la pen authority phan bangke tuning rilo lai solo sita la edon mera phan kerap ben bangke tuma det long ri ke la ka ki supen jogun ilang lake a potsi dake karbiang long angkang pi sit lang si
dak itu ma munir phan ko son si dak reng dog reng ni pen ke pedulongi ma avar sai ke longji ma pu bangsi kadog be pu angkang pi ke lang pen si pa chetang nai pu sinili tu mai hin pen ke pini ja kong ji pherang lo e kai chok tum phan ke lage ma thaun i isi bangke suarlo isi bangke arta ta velang isi bangke inglong so tum han hada kachenek la son thomala pangrum pet tum joy masi joy ni aposi la puson kachenek ka holo tum phan ke lake kok that si pinang bolake hang till death capital punishment si lake pinang kok bolake athema capital jong se capital punishment pipe pulotang te ha monon pie tum ta lake charli tun bom bolake phire thek thelu lake aposi lake ni tumage pini bangke kang tui nai akang sai mate capital punishment ki pj phamsi pini hin pen tumai hin pen ke chakong ji pharang lo Lakhain koira phone nilip constituency chuki hala police station ke parlo nilip block asai hem atheng no patumi jami pochiklo ni phain koira ke thom arnikang sam por phai phora chitim apor karlitang sumila rong hang pi afam kachiki muamilur kai ponsi ningduk chepaklang ponrinti Nilip constituency Chokiola police station ki parlo nilip block asa hem athengno arnikang sam por phai phora chitima porpen sujit timung penjalin ponsi melur kai ponsi chike modun Lasoalong Prokas Chandra Borthakur lapen asoponayan jyoti Borthakur atumaphan police atum nep ingnang edlosita kok that pc sodak pen ingsai nangji lapen kisung ki phodet apia po tumaphan mesen pen Prokas Chandra Borthakur atulang ponangji lapen kijot cv1 justice for let sumila ronghang pi puketok ot crisis aseke thepen Pini Samson Singing ti Amir Birialong Karbi Student and Youth Organization Thihek pen KSYO pen Karlitang Sumila Ronghang Pia Phan Chikimodun Samson Singing ti Amir Birialong Karbi Student and Youth Organization Thihek pen KSYO aham phanga songa tumben seme Karlitang Sumila Ronghang Pia Phan akar jong singing ringme ke paleji phan chikimo lapen apran karmot abang phan ahok perak Kang sai long nangji jong si aruna teng pen insai pa meme pulote ang songang ding takati song pado nangji pusi kehang pasopon lapen akaprek aham phanga songa tum sitame lason kehang paso Inti Amir Birialong people si nang chirum mangkok ma ni tum bangke kasi ni tum nang chirum ni tum kebang na ke KYSO Karbi Youth Student Organization pen kasi ni tum aso injir let sumina ronghang pi alang ni veskar benglong sor alang li arta ningkan tehni belang alang li nogang si dodono ada kedo tim abang si alang phan chulang rem det si alang phan arpan armutet petro dung du si mekai du abang sini tum bangke la bang so aputhak ke chichakon ni tum ke je song nang chi song vek ji la pen ke justice thala ke claim bang vek hem pu pan justice pi vek dang ji la pen ke thala ke jitu ke claim vek bang phan farsi pi vek nei la phan ke alang li phan claim vek bang phan ke ni tum song pen sini ke hang pon pa do pon na bangsi Nitum bang so no penap dem bang kaprek PSI si PS step si nitum penap ding ang pong nitum ta court ta damji la pen ke akola dak DC long ta memorandum pi damji nitum ke che song bang ke nitum ing ton te nitum justice pi vek damji justice nitum la si ke hang abang ke songang deng nang nitum ka song nang ka song ka dong sa government per mate high authority itu hang action ani nang nitum ku PS step nitum bang ke la so law and order pen atung nitum ka che song yong si hang approve ave bulate nitum bang ke che song bang tong te aru se nitum che song ji la bang ke nitum che chak joy je nitum do thek te don nitum dining mat si che khang on la bang so alam bang ke Sumili ronghang pi alang li phan aphan karmu te abang ku aphan arona teng pen insai vek nangji alang li phan justice vek nangji just vek nangji lapen karbia khai tum yong se alang li phan jong se insai thek the pulutang te karbiang long organization ko anna kido alang li tum ke da karbiang long mangke organize ki seng pen ke ali thang da bireji pusi nilihin ko manma ki pathi lampa insai vek nangji lapen kok that pen pathi vek nangji poso so phanta pathi vek nangji pusi nilihin pen kadok kawe karbiang long sulang duarar phanta nilihin pen chunel meneng tap Jongsi alang li phan insai thek the pudang te nilitum thi de thi reng tereng do or die nilitum claim back ji nilitum asong pen claim back ji puja hotel ke gifeng ko pune mate jer he thap pune lan bet ko sitame alang li phan jo ni tum direct goli order jongsi bilo pote mo phike chu claim tum bang ke avelo lan belo ni
Lakha cricket thom lang hin constituency arlo samilang su poisa ing ti arong amikar dancing to bi ahem miri hing ki rojok hemi hum mi chupide Jangni po ni phaing ko rakit thomarni ajo por phai kep akpor malom dancing tok bia hem me ring ki ropen hem me chupidet lapen nona bang ke alang litum hem ki do thai kawi pensi kisung ki phoch chak nanglo lapen bang so hem jok kilar lapen helanga ki miki dipen ni thom vet lang ki dolong lapen te hormu horter pen dang lok peri lapen te bang hem ahut ka churam dam atangka suri please sang hai hoi ka chunam ahin suri ni hai hoi anta me chupon erlo lapen osumar lo charli apindeng kitab anta me chuerlo pusi pherang ke pitung pen kahumrida mahut nang pachini don lapen tenon kachiribo ma sarkar mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM MPEM MAC atumapan masab subet stami hem kachi kim jiapan kerap chahang pon News Desk Report News 24 Karbi Anglong jengkha habaralong KSA hamphang song lapen Sampri Atur English High School pen Nagaon District arlo roha arong along Karlitang sumila rong hang pia phan mi kai chok pen apram endela jok ningdu kachipak lampon hang ta pachiton dun sini jang Karbi Anglong jengkha ahawar KSA hamphang song lapen Sampri Atur English High School pen Nagaon District arlo roha arong along Karlitang sumila rong hang pia phan mi kai chok pen apram endela putak ningdu chipak lampon Labang solong Sampri Atur English High School along Lo Charlie Sumar Than Crew lapen principal atum sitami chiki moasai deng pon Pinia da por phai kri sira chiti ma por malom Central Range Forest IB difualong organization conclave a hinten kedamtang roha arong along alam kia puthak pherang ke mai kape dopon Karlitang sumila rong hang pia lam kia puthak ni hang Karbi Anglong headquarter difualong ta ongdung aham phanga songa tumpen kachi songa sai deng pon Tasun si pinya da por phai crazy rach tima porpen Central Range Forest IB dipualong organization conclave ahin pen kedam tang roha long alam kia putak herang kia mai ki pedopon labang so mai long song atun kaning jepon lake state government pen lak in koi lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen lak ke patangka kisung ki pholok atuma phan kirap pi pajor pon nang jip lapen state government pen education aphan tangka nang kilo chum hega joksi lapuson phonang lo las state government pen tangka papat nang jip education ahin aphan putan ning jepon ahok pedakang sai pado nang jipusi alang litumpen ke jongpon pedo Ilitum Karbi Athai tu kedam tang ning kan ko on tolone ilitum bang tham kachongda dunang kok bang kan ke dunang kok abar sai Karbi Ajun do dam nang kok ta dolo pati lahaya puthak itum nang dun tari nang ji lapen ke Karbi Anglong arat aphan kidu kelak darat phan pencing lok ka to huntung rilo je ilitum bang angkan Karbi Anglong angkan ke tum ke padu de phan se chuning rilo lasi ke bang jilangal ni dadak kupine kisung ke bodan cenglo kadok abe hampang song serap terden la so puta itu lang dumai ko sini tum sini rilo la so puta ni tum jong dam gantung gan velo je ini tum han Karbi Anglong Autonomous Council fan state government tum ini tum han education system ke pa mi fan tum han tangka nang selo kompik asing tum asam government fan tunu rilo Karbi Anglong fan education system ke pa mi fan itum han mission tangka tum han tinung ji langsi itum Karbi Anglong education itum tinung ji pu tum tinung rilo Ay tumanda pulo je lake murder pupuelo. Ante don pini pe ninian pareta non anta tipo si police on investigation bang patang tadelo. Ni tumang la so dakten tim remlo, tapi prabjin ben ni pho ni thokang bong jong si la so puthat lo nora dun tai le pute ni tum hampang som pen ke hadak adiman ni si ni tum ka song dang denget den nang ko pupus ni tum ka hampang som pen rap han patinilo. Athema atumi de ke klang andus lo ke puda de hala dake ahan ke doa sopan mereka sokota kupe, lakukan ahan ke doa sopan kahoilo ke kosto ko on aso adu ke do adalam dan nilo gangke. Lakin ni nanti tumni channel fan, nanti ning rilo je alam apa sahaja tum tadi tum pakanan ko, lakukan ke ahok pet alam mai tum paklang ning. Athema tum kini dar lo, hadak ke bok terai tum munda titan jolo je news lo munda paklang lo je, laso sopan je ke pati puken je dar lo. Ante tipo tu nonta ahe mamuni tum halukan nang khedel lo lasi. Lakin tum pudam po je prabdin pen lapan je critical punishment PC ala tem tambe alang phan phan dari tum ge hampang som tum ge chuni rilo la sila so puthak asam government tambe la ke phovek also tum phan a family phan lak in ko tangkarat ning la pen autonomous council itum Karbi Anglong tambe lak ke tangkarat ning ko se itum hampang som be tum sodak pen tum ke hang pasulu la ke itum mo la su basin Pini bertan asikanton iglok dumithak me kardon